Silakan Uya duduk. Bisa aja. Siapa yang nyuruh duduk sini, Bang Ucle? Tadi ada tangan yang nyuruh-nyuruh begitu, saya duduk aja. Oh, duduknya di atas. Emang saya kampret. Ada apaan ini? Ini udah bikin kue belum, Ayu? Waduh. Waduh. Kebetulan lagi bikin kue sih dapur sama Ayu. Iya, saya lagi mau bikin kue itu buat Babe ulang tahun. Kagak usah repot-repot. Ini kebetulan kan adik saya jualan kue. Dia punya toko. Toko apa material? Toko kue jualnya pasir, bata. No, sekarang lagi menyebar ikan gerame gede-gede banget. Mancing. Oh. Iya itu Iya, tempatnya. mancing. Tapi ikannya di sono. Sono mancing bareng. Jalan berdua Nih. mancing. Mancing. Ih, apa tadi mancing? Oh, tebak kata kuis kali ah. Gerame. Oh, jadi lele kita apa? Masa udah lama ngodain bapak lu. Gua apa tawa itu? Ya, kita berangkat ya. Gue diem di rumah ya. Iya, sono. Ya, ya kita. Sono Babe, sono dah. Jalan dulu. Gua mancing ya. Iya, sono. Sono udah Emang mancing. diajak sama Elah, gua. Kayak Upin Ipin berdua, kayak batik. Pokoknya harus tetap ado masakan Padangnya biar lebih mantap. Lah, masakan Jawa dong namanya juga tumpeng. Masakan Jawa ada urap, tapi ada segala macam. Tuh, Neng Ayu, liatin. Ngatno sama Buyung selalu membanggakan resep masakannya. Jadi mereka berebut. Bener nih, Iya, pada bener. berantem. Begini Mbak Ayu, maksudnya saya itu kalau namanya tumpeng, ya kan harus dari Jawa dong. Ada urapnya, tempe orek, ayam goreng, kayak gue lah. Ya udah, sekarang gini aja. Di warung soto Betawi kita ini kan macam-macam orangnya. Tuh, Ada orang Padang, Tuh. ada orang Jawa, Jawa. ada orang Betawi. Jadi mendingan masakannya digabungin, disatuin dah tuh. Waduh. Tumpeng tapi ada makanan dari semua khas daerah. Juga ya. Kalau gitu dibikin tumpeng NKRI. NKRI dari dulu. Republik banget sih. Iya Udah deh. dong, Pak Iya. Udah pokoknya jangan berantem lagi ya. Iya, iya. Ini mau ke dalam lagi. Iya, Mbak Ayu. Bikin kue. Oh, ngadu-ngadu. Curhat, sharing, berbagi cerita doang. Ini ngembangnya jauh nggak dari sini nih? Ini puunan ya. Enak kelalap ini kan. Puunan ngempangnya jauh nggak dari sini? Ya pucuknya yang muda-muda. Mata lu soek. Wah, gua nanyain ngempang, nanyain pucuk. Empangnya belum aneh. Ya, tadi kan gua nanya begitu. Kira-kira ini ada perapatan tuh, ada turunan kemana tuh? Nah, itu tuh Pak tuh perapatan tuh. Tuh perapatan tuh. Ya. Perapatan belok kanan. Gua sebetulnya enak banget ngomong sama lu kan gua lagi nanya begitu lu bilangin begitu. Tuh perapatan tuh belok kanan. Iya, gua bilangin lu, lu gak bilangin gua. Ah, Lu yakin yuk, lu bisa bikin kue ulang tahun buat bapak lu? Ya yakin lah, kue gini doang mah. Kecil, gampang. Lu tenang aja, lu ikutin gua aja. Yang penting lu bantuin gua. Kagak, gua mah takut ampar-amparan aja. Ntar rasanya apa gimana? Terigu. Ini telur. Sini telur udah ada susu. Terus ini ada inian nih udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa lagi baik sih? Mohon maaf, besok balik lagi aja ya. Nggak sempet kalau besok, sekarang aja. Saya kira tukang kredit. Pak Mucle. Hah? Masuk. Silakan duduk. Masa tukang kredit? Yuk, ada Pak Mucle. Duduk, Pak. Pak Mucle. Tambun kemari. Tumben. Aduh. Iya. Silakan Uya duduk. bisa aja. Siapa yang nyuruh duduk sini, Bang Mucle? Tadi ada tangan yang nyuruh-nyuruh begitu, saya duduk aja. Oh, duduknya di atas. Emang saya kampret. Ada apaan ini? Ini udah bikin kue belum, Ayu? Waduh. Waduh. Kebetulan lagi bikin kue sih dapur sama Ayu. Iya, saya lagi mau bikin kue. Terima kasih atas kedatangannya mengunjungi hari ulang tahun saya. Sebenarnya saya emang nggak ingat, cuman anak. Ya. Toko kue jualnya pasir, bata. Oh, material dong. Nah, ini katalognya nih. Ayo bisa pilih nih. Wah, nggak deh. Makasih Pak Mucle, udah saya lihat. Perasaan baru 2 kepet. Pak Muce kreatif banget, IO juga, pakai jualan kue juga, nyari untung mulu. Ya ini namanya sambil menyelam minum air. Ini juga kan mumpung kita juga dalam suasana yang Ya udah Pak Mucle, mending ikut saya aja. ini bikin Ikut. kue di belakang. Iya, tapi bantuin, jangan ngeliatin doang. Jadi pengen tahu saya kayak apa itu bikin kue. Iya, ikut aja ya. Ayo. Yaudah. Ya ini gue bikin ini nih, apa terigu? Telur lelet pecahin. Pecahin, pecahin. Kalian mau gini dia pecahin. Berapa? Dua. Dan ini Ya. Narik jangan kenceng-kenceng, sobek mulutnya. Mulut ikan. Mulut lo. Ini gua nanya ini ada ikannya kagak nih ngempang sih. Udah sejam masa kagak dapet? Ada ikannya nggak nih ngempang? Udah nari makan deh. Ya makanya gua nanya, orang-orang pada dapet. Ada ikannya orang nih. Oh, ah gelap. Orang gua tanya lu, nanya gua lagi. Ini bikin kue apa sih Ayu ceritanya nih? Ini bikin kue ulang tahun. Oh, ya aja. Iya pengembangnya pakai. Belum. Oh belum. Ntar itu ntar. Kalau pengembang mah biasanya ngelihat lahan tuh pengembang banyak. Ini kenapa ada terigu ya? Beda Pak, ini kan Lain, Pak. Oh itu bangunnya rumah ini bangunnya kue. Iya. Gua kalau nggak ini hari nggak kenal lagi, empangnya gua tiba liatin dah. Gua keringin. No, mulai nih lagi ditarik Ikan. mobil ke pater. Orangnya ikan mobil kepak. Ya, Buset deh. empanin. Lah empan udah emang ikannya kagak kali. Kan lu abis ini buat ikan apa lu makanin ini? Gua grame apa makan empan? Bujuk busa. Aduh, kok jadi berantakan begini sih kita ini? Iya, semacam apa ini? Ininya juga encer banget lagi, gimana dong ini? Kebanyakan menteganya nih. Ini sih nggak ngerti dibilangin, nggak ngerti tata kerama membuat kue, tata boga. Tata boga. Tata boga, no. Ini kurang apa? Mau ditambahin Ya nggak tahu, udah batal ini kayak begini gagal. Ya, Gimana dong jadinya? Sebenarnya lu bisa ada sih itu kue. Ah, Ya sebenarnya emang gue nggak bisa, tapi kan gue belajar. Ya Allah, Ayu, Gue pengen babe gue ngerasain kue gue sendiri. Saya kan udah bilang dari awal tadi saya bawa katalog tuh kue-kue adik saya tuh menarik. Ini saya sampai ikut cemong-cemong begini. Iya. Jal, dadah aja lah. Udah nggak dikannya Jal. Mendingan bangunnya. Lu makan pan gua tuh. Emang gua grame. Udah dah, ya bangun dah. Udah nggak dikannya nih. Cuma sih. Ya kosong. Tuh. Pakai nanya coba angkat. Kosong. Aduh, ya. Udah kayak biji Rambo. Ya udah, terus gimana nih jadinya ini sekarang? Udah gini aja, mendingan beli kue adanya Pak Muncul aja dah. Itu udah. Paling Telepon, cepet ini, bentar ya. cepet ini. Halo. Ah, yang bener, Pak Mali. Oh yaudah deh, makasih ya. Bagaimana? Babe udah mau sampai warung. Ujuk bisa. Ini bagaimana nih kuenya? Ini aja kita bawa. Jangan. Masa babe gue disuruh makan begituan mentah. Kue adik saya itu. Udah gitu aja. Mau? Udah kita beli di tempatnya Pak Mucle. Iya. Gratis tapi dah. Ya kalau beli mana habis gratis. Beli gratis mana sih? Oh. Kalau beli satu gratis satu. Gimana? Waduh, dari mana lu baru nyampe? Macet Diki di jalanan. Waduh. Saking macetnya ngantri mobil sama motor. Ya iya namanya macet juga. Iya. Lagian kan belum telat ini kejutannya. Bukan masalah gitu ntar. Wah, baru ngobrol tempat panas nih. Aduh. Apaan itu? Ini Sound system. System. Buat karaoke. Iya, buat. Iya, Buat apa nih? karaoke. Itu bawa speaker. Iya buat. Iya. Yo yo. Bantuin dong, Dik. Jali. Dia. Alah, gandeng-gandeng amat. Udah apa sih? Ini nih lihat banyak bendera. Ini hari ulang tahun lo. Oh, Agustusan sih pakai gini ya. Buset Agustusan. Ayo, bilangin, yuk, bilangin. Tiup, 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 tiup. Tepuk tangan, tiup. Ini ngerti kagak ya? Ini dia denger kagak ulang tahun dia? Ini acara apa ini? Ulang tahun gue yang ke-17. 17 masih sisanya. Cing ada yang mau disampaikan nggak? Wah, pada anak-anak ini semua nih, pada Mana? Anak-anak mana? Pada kawan-kawan semua. Nah, saudara-saudara. Saya mengucapkan terima kasih. Ya enggak? Kepada saudara-saudara. Kepada saudara-saudara ucapan terima kasih udah hadir di tempat saya. Saya pada kawan-kawan. Saudara-saudara. Saudara-saudara. Ini apa sih, Saudara. Jan? Ini nih. Jangan ribut. Dengerin. Saudara-saudara semuanya, saya ucapin ribuan terima kasih. Kawan-kawan. Saya Saudara! Saudara! Bodoh amat kata lu apa dah? Saya mengucapkan terima kasih. Saudaranya belum, saudara-saudara. Pertama saudara-saudara. Kawan-kawan. Saya mengucapkan terima kasih atas kedatangannya mengunjungi hari ulang tahun saya. Sebenarnya saya emang nggak ingat, cuman anak saya aja yang ingat. Kau tahu betapa ku mengagumimu. Ku ingin engkau tahu betapa diriku. Gue bener-bener banyak terima kasih. Lu bener-bener perhatian sama orang tua lu. Ya iyalah. Sebenarnya Be, itu tadinya Ayu pengen bikin kuenya sendiri. Tapi udah kagak keburu, jadi Ayu beli kuenya, maaf ya. Lu pintar bikin kue itu lu. Deh, tawa lagi. Wah, gua seneng banget Ayu. Nih sama lu nih bener-bener sama orang tua memperhatikan bener-bener. Iya. Bayar duit, jangan lupa. Umpan ayam. Duit. Kali. Ya udah bagus dah kalau Babe senang. Cuman ada satu. Kenapa? Lu sampai sekarang gua pikirin. Apa? Lu suka sono nggak? Mana? Main serap.